Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Муниципал кылдытэтъёслэн кенешенызы кивалтоз Дэри ёрослэн тӧроез. Со понна туннэ дурбасьтӥзы муниципал кылдытэтъёслэн укмысэтӥ ӧтчамазы вуэм делегатъёс. Пеймыт ульчаостӥ нуналлы быдэ ветлоно луо Якшур-Бӧдьяын улӥсьёс. Туннэ татысь урамъёслэн куиньмос люкетэз гинэ югдытӥське. Ижкарын «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестивальлэн финалэз ортче. Шоркаре быдэс шаерысь усто кырӟась, чебер кылбур лыдӟись, мусо эктӥсь пиналъёс вуэмын. Толон ӝытазе Сарапулын автомобиль 11 аресъем пияшез шуккиз. Пинал быриз, нош водителез ДТП интыысь пегӟиз. Адямиез лёгам машиналэсь кузёзэ туннэ шедьтӥзы. 44 аресъем воргорон вылэ уголовной уж ӝутэмын. Шудтэм учыр Сарапулысь Ижкаре потон сюрес вылын луиз. Пияшез лёгам муртэ шедьтӥзы адӟисьёслэн ивортонъёссыя. Автомашиналэсь кузёзэ дорысьтыз кудӟемен шедьтӥзы. Со валэктӥз ДТП интыысь пегӟонзэ кышкаменыз, нош кудӟемзэ секыт мылкыдзэ буйгатон вылысь. Ватсалом на, уголовной уж ӝутэмын ни. Воргоронэз тужгес троссэ 5 арлы пытсэт сьӧры пуктыны но 3 арлы машинаен ветлон удостоверенизэ таланы быгатозы. Удмуртиысь муниципал кылдытэтъёслэн кенешенызы кивалтоз Дэри ёрослэн тӧроез Владимир Коняшин. Солэн кандидатураез понна дурбасьтӥзы туннэ муниципал кылдытэтъёслэн укмысэтӥ ӧтчамзылэн делегатъёссэс. Съездын ӝутэм та но мукет ужпумъёс сярысь Юргис Алексеев. Та ӧтчам кылем съездын кутэм ужпумъёслы йылпумъян луэ. Та дыр ӵоже муниципал кылдытэтъёслэн кенешсы трос сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны быгатӥз. Но улон азинскемъя выльёсыз шугъяськыто. Трос вераськон мынӥз интыысь бюджетэз кылдытон пумысен. Интыысь аскивалтон ёзъёслэн полномочиосты быдэсъяны коньдонзы уг тырмы, но со вылэ аналскыса улыны уг луы. Калык угось пӧртэм юанъёсъя вазиське. Любой вопросъя, любой куронъёсъя турттӥськом лэсьтыны, и адямилы кулэ туннэ нуналлы уж сётыны, и дырыз-дыръя коньдон мед басьтоз, зарплата. И, конечно, тӥни со ужъёсты котьку ужаськом уж сётӥсьёсын, дырыз-дыръя налог мед тырозы, сыӵе калык тӥни сое возьматыны. Ну и, конечно, кудъёсыз лэсьтоно сюресъёс, газъёс, соиз азьланяз со ужъёс должны мыныны. Муниципал кылдытэтъёслэсь бюджетъёссэс тырмытонъя ӵектонъёс но чузъяськизы. Кылсярысь, автомобиль понна вытэз кузёлэн улэм интыезъя тырыны. Угось тросаз гуртъёсын, посёлокъёсын сюресъёс тупатъямез-выльдэмез кулэ каро. Нош со сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсьёс налог мукет интые тыро. Та пумысен катӵектос дасян сярысь вераськемын. Со сяна, чузъяськизы тылпу кысонъя, эрикрадэз утёнъя, асьсэ мылкыдзыя тыршись дружинаосты юрттон сярысь но трос мукет дэмланъёс. Ваньмыз соос ӧтчамлэн резолюцияз пыртэмын. Удмуртилэн тӧроез тодазы вайытӥз Россилэн президентэныз Владимир Путинэн пуктэм но Удмуртиез азинтонъя планэ пыртэм ужпумъёсты. Но туэ мытэм ужъёс но азьланьтэмын луозы. Как мы работали с вами, с дорожным фондом, как были у нас деньги на дворовые территории, как мы делали с вами в этом году благоустройство наших дорог. Я считаю, это самый главный экономический козырь нашей республики, и мы будем продолжать эту работу вместе с вами. Александр Соловьёв оскытӥз, вуоно арын интыосысь аскивалтон ёзъёслы выль автомобильёс висъялозы. Муниципал кылдытэтъёс Ижкарын поттэм автомашинаосын узырмозы. Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Патент амалэн выт тырон сярысь элькун законэ воштон-ватсанъёс пыртэмын. Табере тыриськонлэн быдӟалаез герӟаськоз уж бергатӥсьлэн кыӵе улос вылын ужаменыз. Чакламын ньыль группаос. Нырысетӥез группа — элькунлэн шоркарез Ижкар, кыкетӥез — Воткинск, Глазов, Можга, Сарапул но Дэри муниципал кылдытэт, куинетӥез — ёрос центръёс но ньылетӥез группа — вань кылемъёсыз гуртъёс. Вал сыӵе проблема, что страховой взнос пенсионный туж бадӟым, Россия кутӥз 40 сюрс пала. Соин ик предпринимательёс, кызьы шуод, куштӥськизы, а мар-а, со свидетельствоослэсь и ужаны кутскизы, кызьы ӟуч сямен шуо, в тени. Соин ик патент но уг басьто ни вал. 2008-тӥысен 2012-тӥ арозь патентэн ужась покчи ужбергатӥсьёслэн лыдзы пумен йылӥз. 10-тӥ арын 3056 патент басьтэмын вал, 12-тӥ арын 8341. Но бӧрысьгес федерал катрадлыке воштонъёс пыӵазы. Озьы 2013-тӥ арын Удмуртиын 2041 гинэ патент сётъямын вал, нош туэ пала ар ӵоже 1572. Ӵапак таӵе югдурез умой пала берыктон понна шаерысьтымы депутатъёс воштон-ватсанъёс чаклазы. Пеймыт ульчаостӥ нуналлы быдэ ветлоно луо Якшур-Бӧдьяын улӥсьёс. Туннэ урамъёссылэн куиньмос люкетэз гинэ югдытӥське. Валентина Русаева азьланьтоз. Сюреслэн та люкетэстӥ Ирина Фёдорова котькуд нунал мыноно-ветлоно луэ. Тол вуэмен кышкан но сюлмаськон эшшо но йылэ, шуэ егит анай. Уго та сюрестӥ ик школае мынэ солэн бадӟымез нылпиез но, нош сюрес тём пеймыт. Татын туж пеймыт, мынкомы ӝыны час. Та поворотэз гинэ ортчыны шуыса. Кышкыт татӥ ветлыны, уд валаськы, кинэн пумиськод та пеймыт интыын. Адямиен-а пумиськод, пунэн-а пумиськод. Пиналъёс огназы мыно ке, уката но кышкыт, а милям татын посёлокмы егит ай. Котькуд коркан кык-куинь пичи пиналъёс уло. Зэм, нунал куспын сюреслэсь та люкетсэ трос адямиос лёгало. Быдэ вуымтэосын герӟаськем йыружъёс уг кулэсмо. Югдурез тодытэк ум улӥське, шуо ёрос кивалтӥсьёс, но ужпумез ӝог тупатыны уг пӧрмы. В первую очередь мы освещаем перекрёстки. Но можно сказать, что где-то вот из 100 улиц сегодня 24 улицы имеют, ну, более-менее какое-то уличное освещение. Вот, поэтому, как видите сами, да, что потребность очень большая. Вот, количество у нас светильников всего лишь на сегодняшний день для такого большого села, для районного центра, 135 где-то вот у нас всего светильников. 2016-тӥ арозь Якшур-Бӧдья ёросэз азинтонъя программа кутэмын. Озьы арлы быдэ ёросысь тросэз ульчаосы тыл вуыны кулэ. Соку капчиен шокчоз Ирина Фёдорова но. Энергетик выль микрорайон но программае пыртэмын. Но воштӥськонъёс татчы туннэ ӵуказе уз вуэ. Программаын пусъемын матысь вить аръёсы. Валентина Русаева, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ляб адӟисьёсты чаклам элькун лыдӟиськонниослэсь проектсэ синйылтӥз культурая Россиысь министерство. Коньдон висъямын вал ляб адӟись муртъёслы шаерысь лулчеберет памятникъёс сярысь верась интернет-ресурсэз кылдытыны. Туннэ ӵектосэн тодматскон ортчиз. Ӧнерчиос огинэ люказы федерал перечене пырем синпелетъёсты. Оглом соос 39. Ватсанзы одӥг гинэ вал, со Свято-Михайловский собор. Таӵе ресурс быдэс Россиын одӥг, соин тунсыкъяськемзэс веразы ини Москваын, Санкт-Петербургын но мукет улосъёсын. Нылпи кылбуръёс, удмурт кырӟанъёс но тыпыртон куараос чузъяськизы туннэ Ижкарын. Эшъяськон юртын «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестивальлэн финалэз ортче. Азьланьтоз Надежда Николаева. Мон шоры тӥ учке ай, мынам нимы Туганай. Улӥсько Парчи гуртын, туж шулдыр милям муртын. Сцена вылысен удмурт кылын возьдаськытэк Вавож ёросысь Парчи нылпи садысь пиналъёс кылбуръёс лыдӟо. Соос яратоно семьязылы но вордӥськем гуртсылы сӥземын. Кылбуръёс бере удмурт эктон возьмато на. Учкисьёс соослы ӟырдыт кичабонъёс кузьмало. Ёросазы Парчи нылпи садысь нылпиос куинетӥ арзэ ини «Пичи чеберайёс но батыръёс» ӵошатсконын вормисьёс луо. Валало, со понна трос ужано. Ми садикын удмурт кырӟанъёсты да эктонъёсты дышетском. Туннэ ми сое возьматӥм. Кырӟанъёс но эктонъёс пыр парчиос нылпиосты удмуртлыкен тодмато. Татын анай кылэз пичи дырысен ик дышетыны кутско. Тыршиськом ужаны удмурт сямен. Тросгес занятиосмес но удмурт сямен карыны выриськом. Шудонъёсыз, удмурт шудонъёсыз тодамы вайиськомы. Пересь анайёсты ӧтиськом дорамы куное, соос милемыз котьмарлы но дышето удмурт кырӟанъёслы. Таосыз пичильтыкъёс Сьӧлта ёросысь Выль Монья гуртысь вуизы. Учкисьёсты кылбуръёсынызы но кырӟаменызы паймытӥзы. Ӟучомем пиналъёслы удмурт кылэз дышетон секытэн сётӥське ке но, кырӟанъёсты соос шумпотыса дышето. Быгатонлыкъёссэс сцена вылысен возьмато. Таӵе конкурсъёс туж юртто яратыны аслэсьтыд шаердэ, кылдэ и ӝутыны, наверно, удмурт чебер кылэз. Пиналъёс уг но валало ке но, туж шумпотыса, потому что сценкаягес, инсценировать тысагес каждый кырӟанзэ движениосын кариськом. Туэ фестиваль укмысэтӥзэ радъяське ини, нырысьсэ быдэсак удмурт кылын ортче. Котькуд фестивальмес ортчытыкумы ми тыршиськом со пиналлы вунонтэм мед луоз шуыса. Тани толон но кыӵе соос шумпотӥзы, соослы лента быртто, ведь соослы сыӵе данъяло шуыса, нош данъяло мар понна? Данъяло удмурт кылмес, анай кылмес тодэмзы понна, удмурт сямъёсмес, йылолъёсмес тодэмзы понна. Фестиваль вуоно аре но ортчоз. Со сяна, покчиос понна эшшо одӥг тунсыко ужрад чакламын: «Выжы, выжы, выжыкыл» нимо театр-фестиваль. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Адӟытонмес азьланьтомы спорт удысысь ивортонъёсын. Удмуртиысь кык лыжникъёс дунне кубоклэн нырысетӥ этапаз пыриськозы. Россиысь сборнойлэн тренеръёсыз шараязы воргоронъёслэн командаязы пырем спортсменъёсты. Озьы Россия понна вожвылъяськозы Максим Вылегжанин но Дмитрий Япаров. Соос Александр Легковен, Александр Бессмертныхен, Евгений Беловен, Станислав Волженцевен но Сергей Турышевен 15 иськеме бызёзы. Вераны кылиз на, дунне кубоклэн нырысетӥ этапез ортчоз вуись шутэтскон нуналъёсы Финляндиын. Вуись шутэтскон нуналъёсы ик ортчоз Европалэн кубокез. Отын но вожвылъяськозы асьме спортсменъёсмы Ульяна Кайшева но Александр Поварницын. Егит бызьылӥсьёс сезонзэс элькун ӵошатсконъёсын усьтӥзы. Бызьылон сюрес вылын ӝоглыксэс эскерем но тэтчам сяна, атлетъёс ядроез сэрпаллянын кужымзэс мертазы. Сергей Широбоков ӵошатсконъёсы бадӟым малпанэн вуиз. Атлет спортъя мастере кандидатлэсь куронъёссэ быдэстыны турттэ вал. Но 5 иськем мием сюресэз нокыӵе шекъёстэк ортчиз ке но, малпанзэ улонэ пыӵатыны одӥг минут ӧз тырмы. Ӧжытак капчи но секыт вал местаосы. Медко вал кымес ни ке лэсьтыны, но ӧз луы умой. Ӧжытак ӧз окмы время. Умой техника мед луоз и возиськыны туж зол кулэ. Таӵе ӵошатсконъёс эшшо одӥг пол возьмато: спорт амалъя ветлонъёс элькунамы одӥгез умой азинскись удыс. Асьме дорын будэм спортсменъёслэн нимъёссы ӵемысь Россия вожвылъяськонъёсын вормисьёс радын. Милям Скурыгин вал, Ловкин вал, Вахрушев вал, туж трос бадӟым спортсменъёс. И ми али учкиськом, кин егитъёс вань. И али адӟим, Тютина Балезиноысь туж умой техника возьматӥз, солэн темп вань туж умой, и со, малпасько, перспективной спортсменка луоз. Балезиноын туж умой тренеръёс ужало, и капчи атлетъёс отысь али лыкто. Манежын озьы ик трос спортсменъёс люкаськылӥзы ядроез сэрпаллянын. Кужымзэс 13–14 аресъем нылъёс но пиос мертазы. Соос тунсыко, но со дыре ик секыт амаллы али дышетскыны кутско. Асьсэ ёзъёс пӧлын висъяськизы Анна Хозяйкина но Никита Иванилов. Татьяна Трофимова, Марина Зябина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Мон тӥледын люкиськисько, пумиськом ӵуказе. Ӟеч луэ.